Halo teman-teman, selamat datang di channel saya, Dava Channel. Kali ini saya sedang bermain, yaitu Hill Climb Racing 2. Nah, saya ini pengen coba lagi nih main di event nih. Kita coba. Nah, nih biar bagus mainnya pakai supercar aja. Bagus. Nih, kenceng sekali. Beneran. Oh, enak beneran. Nah, ini harus segini. Kalian jangan terlalu dipenuh-penuhin lah itunya. Apa sih namanya ini? Bensinnya. Itu biar nggak terlalu biar inilah. Namanya ini. Lupa namanya. Namanya apa? Oh nih. Foam boost. Jangan terlalu banyak kayak tadi tuh, kayak aku. Aduh. Wah, terlalu penuh kan. Ya, dia kayak gitu perfect banget. Aduh. Salah, guys. Oke. Jangan terlalu kencang, ingat. Nah, kayak gitu tuh. Apa yang kayak gitu? Oke, sudah. Aduh, terlalu penuh lagi kah? Oh, terlalu penuh lagi. Bukan salah bro, salah banget aku, salah banget itu. Kayaknya harus gini deh, sabar. Ingat banget. Aduh. Nah, segini. Rem lagi. Nice. Kita speed lagi. Tuh kan, aduh, susahnya. Lama. Ya Allah, susah banget. Aduh. Udah, kita ikutin aja. Itu gimana sih? Error. Sini aja. Kok bisa cepet banget ya? Aneh. What? Cepet banget. Gak main-main, cepet banget itu. Mr. Osas, kok pro player banget. Wow, aku juara 3 nih. Udahlah. Habis tokenku. Dan aku juara 3. Bagus. Kayaknya gak ada. Yalah, cuma sampai 400. Ini aku farming ya, diamond. Aduh. Taulah, nggak jadi. Ayo kita main. Ntar itu aku pakai koper dulu ya. Bukan koper yang ini loh. Kayak tas tuh. Bukan. Aku mau upgrade ini aja dulu. Nah, stok mau beli ini nih. Selesai nih. Harganya mahal. Oke. Kita main game pertama. Lawan yang beli tinggi sama supercar. Oh, ada bagi. Oke. Jadi bagi ya. Mobilku udah cepet di upgrade, jadi cepet. Nice. Main cepet. Kalau udah max levelnya itu lebih kencang daripada ini. Kencang banget malahan. Kita juara pertama.
sekarang. Ya elah, terlalu tinggi. No ya, terlalu tinggi kan gak enak kalau tinggi, terlalu kenceng gak enak banget. Nah, ini pinter nih pakai itu mobil apa ya yang bisa loncat itu kata aku sih agak kurang suka, jadi aku kurang upgrade. Nah, ini mobil nanti aku upgrade ya. Kata aku sih lumayan sulit, dikit langsung loncat tiba-tiba karena nggak sengaja kepencet 2 pedal kan, itu buat ngerem. Nice. Aduh, terlalu cepat kah? Gak apa-apa, yang penting masih juara 1. Aduh, iklan. Aku skip dulu. Oh, sorry guys, nge-lag guys. Aduh. Ya. Sorry guys. Iklan mulu. Maaf guys. Tombol skipnya, aduh terlalu susah. Sama kepencet jadi ke Play Store ya. Yang penting bisa dimainin lah. Gak apa-apa ya guys. Oke. Kita lawan siapa nih? Oke, lawan yang motornya skin legendary. Belajar itu orang pakai uang. Aku mah kagak. Kayaknya nabung. Kalau ada box gratis aku buka. Kalau lagi banyak sih aku habisin uang koinnya, bukan uangnya. Koin loh. Nah, oke. Si NW Love 253 mati, kayaknya jatuh. Kalau nggak sengaja itu ya, nggak sengaja jatuh karena flip kali ya. Sengaja. Oke, nggak apa-apa. Mereka masih lama. Ada lambat. Yehe, aku cepat. Kalian lambat. Flip dulu. Let's go. GG guys. Oh ya. Karma. Karma tuh. Karena karma. Gara-gara sombong. Ini kayaknya nggak iklan deh. Oh iya bener, nggak iklan. Deg-degan iklan. Dari tadi kalau dapet yang legendary itu yang bisa terbang mulu. Kayak roket lah, bisa terbang gitu. Aku lupa namanya apa. Ini kita fokus kayaknya. Nice, juara 1. Wah, aku lawannya yang ini ya, yang gak sesuai ranknya ya, aneh. Ini game pakainya iklan sih, jadi terlalu susah. Nomor skipnya juga kecil kalau mau apa ya, skip iklan nih. Pokoknya harus nabung dulu deh biar bisa beli VIP. Harganya murah, 45.000. 40-an lebih deh kayaknya. Semoga aja bisa. Kalau bisa ya udah, saya nggak terlalu penting aneh. Lumayan dapat skin gratis katanya kalau udah beli VIP. Aku pengen aku, tapi aku harus nabung. Ini iklan. The Osiphano Hour is a tactical competitive shooter set in Apocalypse City. We hope to bring to our players engaged.
Ya, saya lupa tombol skipnya nggak pencet. No. Aduh, ya. Gimana ya? Udah nggak apa-apa. Oke, kayaknya gameplaynya di sini. Udahan dulu kali ya. Ini guys, namanya Squad Hero. Kalau mau join ya terserah. Nggak berapa sih ini ya? Coba aku lihat. Banyak banget ya. Udah 50. Ya, ada 50. Ya, gak bisa yang join. Gak apa-apa lah. Yang penting permainan ini mudah, seru. Oke teman-teman, itu aja video saya kali ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Dan saya bilang terima kasih ke kalian yang sudah like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.